nilitum ke damtang mate atumi kopi posin itum ekor cetok dum de na labang solam litum klar etpen radhan ke than je ban sini litum pini nang litum la news fast la pen Hamren Abirta Arling Daily asi kapre kapre ke pandome nil tum na phalam thigala lo athe nil tum KPLT tumak ke mang lake nili tumak ke mang gali rada ke mang ili tum rada ke mang lo blote kopi lo lage kadu be ratum da chini lo bihek rong ur ke juya usupen hasar pi eng cintok pang anta ili tum kar biang nok he kar biang long rada kangcir pini autonomous state fansi abi aphik apran ke dam nang tum da tupik lo la so posi nili tum phan la pano sarkar asam sarkar la pen Bharat Sarkar tum nanga chongthui nili tum phan la pan lo mate ili tum phan la pan lo kar biang long phan pina parni ke hemprek nang pipo la pen la somai long si nang li tum rat armu che jeng long si nang pikang po pu alam chak nang chi pi pen stame atumi ke thek long bang ke thang nar lam ta ning ji jeda la pen nili tum phan e court ka che tok long ta la bang so kar biang long rat kangchir la pen kar i hormu ke tok dak ka veda jok si ni tum hala bang sorni ke ekordalong sign on dedal athelini tum ning dok pik atumi haladak kar biang long arat la pan lo aning ke theke hala bang so meeting long ke party meeting pole alang tum kidun kali kar biang long kangchir kar biang long arat kar iason hemprek nang pipu pevensi armu suri armu alang litum dun lo party chipu pipin pen ladak kidun ke congress dolo BJP dolo SDC dolo sonse kapre ka party ta dun lo kopi posi dun lo kar biang long kar i kang chiro hormu labang so meeting long si nang kahodai kang popu horbonondo sunwal asama mukhyamantri lapen India long gedo Amit Shah alang litung kacecak labang so alam the hok lobon pupen sarpi sarpu kibi kicipen cenglok alang tum hada gedun nilitum ning dukpik nilitum halak dundesta nilitum charjulong haladak meeting long ke sarpi sarpu tungke kaciru amekri lisengsa manghuder lo kopi posi kar biang long rat phan hemprek nang pipo pole anutin ta hemprek alam ning jedelo alang litum kaciru saide la sini tum ning duk lo pini kar biang long along le la pana keme aho or keme ilitum ciri cialong le ta ilitum morning koi mon thong ke balo asok long jong sil tu hem chepaklang ri chepaklang pan gari motor che nam pan pulte heli oti edang ne la sinil tum pini helikot ke nitum le thang jungjung ale panali la pen nili hem nili rit ke chepaklang panali gari motor ke nam pan gali khai la pen longri ka chelong ni pachili tum pini arjap thip pen nitum ke song la pen nitum che song jila la pen che song wer jila la sinili kadoi phandame la bangso paper media angno pen ka chuni ri la non ke bang jila ani andame itum khai la pen longri ka chelong ni pan ke nang ne pu che pu pin pen itu marjap clip lo nang pen arjap lo nang che song lo nang no autonomous state no autonomous state no rest KPLT long live KPLT long live Hamren long letik Hamren long letik pardon ke phanang kokma la solam thia bangke nili thihek pen kar biang long arat aphan hamphang asong aphan kapachin dikang tung lapu hello nilitum KPLT asong pen ajak ding klui arni pen ang song bom bang bom aphit nilitum KPLT asong atum sis fernang denglo government atum nang tum jong si akemang nang tum akar i jingki ji than ji pudangte nang tum ka che than hong jai long hong plamong wangoi pu pen nilitum dak mon samalong nilitum wang det pen nilitum ningkan li angbong nitum mon sama klam long dulu do pen litum aphan government tum pulo nitum 2016 Oktober chiklo nitum hong nang chon lo la nang bong pen government tum bangke nang tum risim kang tang nang pe chon che tiki nilitum government Assam government la pen central government ke nang chiki thek thi pu ka che ton ti pen ajok nitum 2016 pen piningan stame itum risim jodai delo boy phis stame nitum ta kar i akenang sot long da prangji mani bo joine pen nitum Assam government la pen central government angnu nitum risim kangtang jodai lo
athema alang litum alam chak do nang litum risim kang tang nitum phan nang hodai data phisi nang tumakar ialamang ke nitum nang jingki nang thanji pu alam chak aposi nitum isining ka chi pen nitum tarik ingkora thom thang taring kora thom ar nitum guwahati rong sopi Songkordev Kolakhetro National Rutiram Holala along nitum song pho tu hadak risim kang tang chodai dam risim kang tang chodai mo nitum hadak risim kang tang chodai nilitum KPLT asong lapen ke UPLA asong lapen PDCK asong KLF asong lapen KLF la song pho nilitum hadak risim kang tang chodai dam hadak ilitum ahok so aphan itum Assam Chief Minister lamningi por CP pen itum kar benglong ACM lamningi ke CP por pen halatum alam thi pen non an chiprek pre sitame isi abang ningi theda itum kar benglong tim kar benglong akleng sarpo itum ka chinghonai CM Tuliram hangsar sami hadak itum risim kang tang chi oddet pen alangli han lam kiningi apor ki pihut sar tulira monghang alang isame hemprek alang puthak abangke nitum phanang chingchi bek ning ya pichun pi bek nang ji wa bang ning ji thiblo nilitum akar ilong nilitum nang arjab dun thiji lapen nilitum phan nalitum kemang mate nilitum kemang labang su kapang bodej ji phanke nilitum asap taninga he pini landam senang ongdung arni pen nilitum hele kaman nang ke or lake mithang jungjung ale phalen tum ke ot kali pini karlitang nilitum ke peltia song longta bang throk kera throksi ke alang tum khai la pen long ria pharmancy pini apran chi pinang la tang te hala bang to karli tang atum ili tuma korte ili tuma nok be atum ili tum phan aning neng samni ma jong se atum ili tum che tok don det polote asini tum nang li tum ratun ta mahunang ne athe ili tum ke pini long le du ke lem pen ha sarpi re au sumar pen chenglok ha sarpi sarpu tumanta alang tu hempe ga mangga hemandu kedam tang 1971 aning kan pen kar bianglong arat hemprek phan amahang pathek ponglo sta pini arni anta asam sarkar pen bharat sarkar kachari tum iltum phan kelong niya aronanta nang dipithit pena joksi pini litum sonang manlo iltum isialama anili pachini kang tung ilitum ACM tuliram ronghang alang li phan niltum ahin pen thangna ta ka sorsar damji asonabe alang li claim lo lapen kedam tang ingkora ka thomani Guwahati rong supialong hadak Songkordev Kolakhetro long tame alang li ninje nilitum kar biang long arat phan hemprek nang piwek ningi lapen pikang vek ni hala sorni ke labang so beta ke me long po puse alang li ninje dun stame alang li phanta ahom sarkar tum lapen bharat sarkar tum kachong thui alang li phan dase alang li phanta il tum injin so meme sinili tum hin pen alang li phanta ni tum sorsar se alang li ni tum phanta me nang rap lo lapen nang rap pig lo lasi jasamet pet nili tum ipuang tum angke ke chok che ke la asam along kachari ang hoi ke the kang ni tum alang li tum si ili tum kar bia khai ban ke ache the pawang be pinji lapen paching thurun e pinji phansi alang li tum nang klem rong lo lasi ke bang jilang kar biang long kachari lapen kachari ji lapen ke dotang a political party lapen kapre a political party tum same la ilitum pupu chi pupe pin pen arjab dun kluk pen hem pregalong kache song dun je pan ke ilitum ke peltia song hin dame tuning report atheke ilitum yosi nona por ning isi dode lapen do thip the che song dun de plote asam sarkar lapen bharat sarkar ke ilitum phan lada kar biang long ke isi athiri ason sena pin chong ji phansi claim rong lo la sinili jasemet pet kadu kave kar biang long arat ke do kar bi pen cheng lok kapre ka jati lapen dima hasau ilitum la longri mate longthoma district ke ilitum ining sipet pen che songsi karbia kha kar i lapen karbia arat ke i kar biang long arat ke doan akhai tin chipu pe pin pen la sokar i pachun jiban ke nona poritum arjap thi pen che songsi che song vek nang po la sinili kadu we phandame pachini la lo nilitum nang litum phan nang che song piji lapen nilitum ke che song long tame rat do anta nang arjap dun thip lapen arjap dun klub ji phansi nilipini kadu ka we la media thengno mate media long ben senili kadu we karbi solang doara doan lapen insil lapen karbiang long la district ke thoma phan nili solang do karbi ara phan kachuningri ke pini labang so
along to make ladak pen pachining tung lalo ilitum chesong lo nang chesong thip lo nang lapen nilitum phan ning binang ne latum ka chesong ke amit hanga le phan jungjung ale phan palang tum bining bin u wel chesong dai tum dak kichun jalam angring hangnap tawi ili pangbara me Nepal long ka chesong ke ningkan trok ang bongsi bang raston tro bang ko don tro long lok punan de kopia joy ne lo isi unity do joy ne non itum karbiang long ke ningkan koi thong kep ningkan plikep chesong deta non ta thang ang thek nang tlang pe kopia polo la ke itum unite ke dai po anu tin ikrong sui jama po sining duk lo ni tum KPLT asong mana metum ning duk pigan lo hal hai ki thitang abang pu non ding ditum KPLT asong na me bang troksi abang pu longria farman kheya farman aprana mui chi pinang lo hal hai korti ya muti apa ya puatum asumaratum apisotum paheminang panjang renang lo ancot takalilang itum kereng atome tekok dunang tiki dunang kang thong dunang kaselok dunang kupia yoy ne lo itum heliot na bukat chu pangreng longi mane chainong chu pangreng longi mane methana farm khulong mane pare tum heli kaman kot kali risim ngang tang kot kali itum article nang ji hemprek long nang ji otorma state long letik itum agreement me karbiang long hamphang asong nan me atokan do karbi akhayat no me ning binang ne KPLT asong heli kaman chodat do te latum kang ton lupu nang litum asap su ta chujeng bari ning binang ne lalo nasi itu makar biak khai las artikel farman kache songan si pinian itu makar biak khai population kom hak danglo 2017 ini kan itu makar biak population ang dam podang te itu makar biak khai kono persentas lo ada saja ti itu pen badet minority itu kana hong khalo do lang pamaram sana 2017 ini kan podang te itu masur bangke itu makar biak khai ke 47 deh bang minority bang ke 53 lo persen ada tanglo te non pinning 2001 ini kan ke kon bakse persen nang bat po bang bat pikan po kopi ada lo lake itu ndak kace song pen na thilo e sia movement kan si thithe nang lang kar biak khai tum so hem prek a join ne pen article 244 a join ne pen UPDS hota so hem prek a join ne pen ko an si thithe nang lang non litum KPLT hota las artikel farman me bangkon sinang lang lasi itu ma phan karbiang long phan ke jok badu a government le nang dosta me council chrai ta me assam government la pen central government ma kan chong thoilok itum tuliram hangsar ta me meeting along 15 agosto patai ko an ma nikan ko an ma 26 january nikan ko an ma hempreka puthak artikel lam kaningi je bang phukali tuliram hangkar ye gali tim karbiang long tahem prekar ye gali district ke thom pen nitum MLA bang photo tum hem prekar ye gali itu MP tum nak hem prekar ye gali mana jong thoye bange la tinta adie bang lo duita adie bang thoye lo dispur ke do government tum Delhi do government tu central government pen state government macam thui binong lo sesu macam thui bang tu chak ne article tu pore nang pe chun jetik ni tu implement me sign sugri de kali podang te ni tu KPLT apha ni tum ke che abdul ta hele velo risim ngang tangan ke government aphan hodai lab lo jong si nang tum implement me nang apu podang te ko da pir thema bang nai ingna maloman nang abdami ratang no manang abji dispura nang abi ma Delhi on abi nitum chisik ding lo nang abo Assam government central government tu si tuma ke kithi bhere re hempre ka farman ke kheya farman ye song tum kithi phan kai ta prang sidu Assam government la pen central government phan ka chuning gri alam la hello nang tum jong si nang pi chunche vek lo podang te ni tum KPLT phan kopi manang kang chong hoji nang tum kam lo ni tum chulang ding de article 244 e hala article 244 farman bang ke bu phak ka pangreng chainong ka pangreng bi ka pangreng chelong ka pangreng bongho ma khiti klem
Pinu kiti klaim nang bai nang ne. Lapen ke Assam government nang tum ning cibino. Central government nang tum ning cibino. Ni tum kar biang long le metang long le. Adhi sukti bi pelu. Nang tum adhi lok sang klami dak kar biang long le. Kar biang long tum alli nang chen lo. Kar biang long aphan tang kang tum thak pon dak pon det pon ni tum kar biang long kiti kar biang long le tum adhi sukti yang klaim alima. Ni tum adhi sukti bi pelu. Metang arat celong le betang po. Metang kiti ju klami. Metang chorcheji, metang cuy asaja kong hitum nangji. Non ke dalam tangan abang itu maphan kar biang long arat maphan. Apa tai ba yesong namanya tempat disukti sana pencong ada. A development ang people cipon positif, aci klaim tekang po. Sinang ne nitum metang aja kong cilong ipan artikel 248 tuncetik nitum implement me lapen manghunang ne nitum kang cirben ne tum tekem dui sami ning cetepik kar biang long tim kar biang long tami alang tum tahem prek sinang ye pot nitum la suka sisong tami ditum aphan ipok me pok lang tami nang lang pon pu si ning cetepen nitum duthepo lalo kasi itum akimang ke hem prek wina pot thithime itum simik itum tang nang ko ye polasi hem prek long letik nitum sare hem prek long letik nitum sare no termaste no termaste no KPLT long live KPLT long live pilong ri kong pangtang nang ma pangtang pilong ri cerai kom nang ma cerai kom nang no termaste no termaste no